Kakak salvok dengan mesin cuciku ini karena tutupnya pelan kayak gini kan, bisa nutup sendiri. Iya, keren banget mesin cuci dari Akari ini. Bagian pemutarannya dia tertutup seperti ini ya, tuh keren banget. Untuk penutupnya dia berbahan kaca ya. Pada bagian dalam mesin cuci ini dia bahannya stainless ya, sudah ada 2 penyaringan juga seperti ini tuh. Jadi bakalan kesaring dengan maksimal dan pencuciannya dia lebih bersih. Untuk bagian pengering juga sama ya, ini tutupnya dia kaca kayak gini. Bagian dalamnya juga stainless steel seperti ini tuh. Untuk tutupnya dia manual ya, tidak sama seperti bagian pencucian. Untuk kapasitas dia di 13 kg, jadi bed cover pun aman masuk.